Dalam mau. Dalam. Mau apa? Ih, mau kok disidik kan lu sudah jajan apa tuh lo? Menjak ada ya tak apa. Itu yang di mall tadi Mama lihat ada. Pas kayak karo es pantau kayak aja. Mana? Sini ada Dili. Iganya kayaknya. Oh, ada dua Om. Iya, Mila. Gawenya Om, Iya, kalau buat sholat ini kan. Buatnya Sholat Om. Id. Kecil buat Mila lah, anak kecil kok. Ya apa? Nah, ya jangan sop kali. Kalau lebih mendingan kok harus diatur sih. Ya, ya. Jangan sop ya. Wortel ya. Kan galang tempe. Ya, ambil nasi. Iya, malah maunya yang garing-garing. Oh, dibilanginnya susah sini. Baru mendingan pengennya goreng-goreng. Hah? Apaan? Kamu kan baru mendingan, obat aja belum habis itu kata Bu Yun suruh ngabisin. Iya, betul sih. Saya pengen yang aneh. Di sininya sih itu susah Om. Iya, kalau udah habis terserah. Baru mendingan aja udah makan begitu. Ini baru pemulihan, penyembuhan, biar ini dulu. Itu masih gitu gorengan. Kalau dibilang itu nurut buat kesehatan sini. Kalau sehat, udah mau beli apa enak. Nah, mau suapin ya, ambil suap ya. Ya. Pengennya tahu chicken. Tahu chicken kan digoreng, Om. Kata saya ntar dulu baru mendingan. Itu ada sayur sop. Iya, sininya pengennya tahu chicken. Mas saya beliin sana Mas 2.000 Mas. Tahu chickennya aja Mas. Nggak usah, Pak. Selamat sesuai kelas kalian. Kelas 1. Pilih selamat sesuai kelas kalian. Kelas 2. Kelas 3. Kelas 4. Kelas 5. Kelas 6. Orang baik jangan Ben, makan sambal dengan tantangan produk. Makan sambal tuna asam dengan mie goreng. Makan sambal cumi ciami dengan nasi putih. Sambal ikan ngangenin makan dengan kerupuk.
Kelas 3. Kelas 4. Kelas 5. Kelas 6. Orang baik jangan naik bus juga. Jeruk. Orange. Wong sapa dharma ya langsung rawat lah Mas. Sese. Iya. Kata tisu. Oke Mas, anak semua kan seger sih. Oh, baru mendengar itu tuh penyembuhan. Kita minum obat, itu kan antibiotiknya. Makan habisin kata bidan. Dokter katanya isi. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Mana Om? Tisu. Tempe sama sayur asem. Makan kalau nggak pakai sambal yang sedap kok Om. Sambal kerupuk sudah tuh bawahnya. Iya. Ada. Di Indonesia yang doyan sambal. Kayak ciri khas ya Om. India mah terkenal jorok. Orangnya semuanya masa apa kalau makanan yang di pinggir jalan jorok. Beli aku ngeliat orang India beli orang India apa yang jual di pinggir jalan. Ada yang diinjak-injak lah, ada yang aku beli Om kalau nonton di TV. Terkenal orang India mah joroknya. Iya, orang pada doyan. Malah yang antri banyak banget. Habis makan minum balik bubuk gitu. Biar sehat dulu. Lagi pemulihan jangan dicurug gitu-gitu dulu. Nah kalau udah sehat terserah. Itu kan buat kesehatan sini juga. Iya. Itu banyak habis Om.
Oh, digoreng ya? Pakainya apa? Kenapa Om? Wah, yang pakai itu tepak. Itu malamat. Yang berapa warna itu? Yang kombinasi 3. Vanilla. Oh. Oh, yang itu yang modelnya begini. Kalau yang itu yang bolos yang tepaknya bulat begitu. Oh, enggak. Anu singkir kayak gitu kok mau beli tahu chicken. Sampai mana udah? Tadi nulis ya? Ya. Tadi nulis apa enggak sih? Hah? Itu tanya Mati tadi nulis apa ngaji? Nulis. Nulis. Makanya minum. Minum. Apaan? Ya. Ya. Asam Jawanya mentah apa yang udah mateng itu yang udah bungkusan pakai itu? Iya, yang maksudnya kalau orang lahiran dibuat jamu kan? Oh. Ya. Terus ini doyan. Doyan kan nih? Nih. Asam. Ya kayak itu kan, yang kalau tukang jamu ada itunya kan, kalau jamu kan ada tuh. Nah itu manisannya. Iya manisannya itu. Iya Om. Ini sedikit lagi nggak boleh. Ini kasih sendok lagi. Ya kenyang. Tadi katanya lapar. Ini baru sedikit lagi loh. Masa buat mama melulu sih? Kata Om Edi itu saya habisin. Ini berkahnya. Nggak boleh. Ini sedikit lagi nasinya tuh. Biarin kuahnya buat mama tuh. Kacang. Nggak boleh. Ini berkahnya. Ini dikit oh, cuma banyak air. Kan kalau dibilang ngambek begitu. Orang Nabi aja makan bersih, nggak ada sisa sekali. Ikutin sunnah Nabi apa sih ini? Di luar sana banyak orang kelaparan. Ini kita bersyukur bisa makan. Yang di sana-sana, di jalanan banyak orang pada kelaparan.
Iya. Nyambel digoreng buat ditaruh ini awet. Iya. Mau dibuat bawang putih mau direbus jadi langsung habis. Nyambel langsung dicoet. Jadi langsung habis, nyambel langsung habis. Diminum. Asamnya harus beli di pasar dulu besok. Ini iya, ini di pasar. Kalau di warung-warung situ mah jarang orang jual om. Belinya di tukang inian, tukang bumbu, sama tukang apa? Bumbu dapur. Mantap. Sama mama isiin di sini kan atau di pinggir itu ya, pinggir ini di pinggir tidur kalau batuk minum kayak gini. Mendusin minum yang banyak. Ini ada. Ya, Zenilek. Terus dikasih obat, ada antibiotik juga sih om. Ini yang buat panas sama pusing. Ada apa ya? Ini kayaknya. Ini yang suruh dihabiskan yang ini. Iya, orang dikasihnya cuma 7 butir. 7 butir. Cuma ini mungkin dosisnya agak tinggi kali ya. Dikasihnya cuma separuh kapsul, dibelas. Jadinya separuh. Film jelas ini mah langsung mendingan kok diminumin itu. Tadi pagi nggak keburu. Sininya berangkat jadinya nggak ini. Ngerti. Siapa? Oh, atas. Jambu. Apa ya? Jambu apa we? Jambu. Cuma agak kapes-kapes ya om kayak inian ya. Aku dulu pernah dikasih, cuma rasanya kok begitu ya? Iya ke bang. Aku pernah dikasih bapaknya itu pas ya manisnya gimana sih? Gak enakan dijemur air. Agak ada asamnya ya. Tapi segar. Iya, kapes-kapes. Kayak makan ituan. Kata saya ini kayak makan busa. Apa makan apa ya? Iya. Astaga. Astagfirullah. Ya. Astagfirullah. Nih, tinggal 3 biji om. Ini setengah habis. Tadi pagi nggak minum lupa keburu mau jalan. Ke bawah. Nah. Oke, kita kasih Botol. Tambah apa? iya pisahnya udah. Kamu Nah, tuh om Ati mau bikin. kita pertama. Mana ya? Mana? Bayang kayak. Ya wes buka lah, wes buka kan kok. Jadi angkat kayaknya Joko mama tak nganu obat itu.
Ya mendingan roti ini bantal sih biasa apa sih? Roti bantal. Yang kemarin kan selamatan pakai roti om di sini. Jadi pesen satu paketnya isinya ada berapa macam, Pak? Ya tergantung yang pesen yang buat selamatan walimahan. Ada yang 15, ada yang 17, tergantung rotinya, pesen rotinya. Mau yang menu kayak apa begitu. Enggak dah. Ini jelas dulu apa, Dek? Jelas dulu. Ini dalam mati 31 kaleng habis. Ini mah monde sih ya kayak monde. Tapi ini Roma dari Roma. Tuh. Wih, isinya banyak leh. Tuh ada wafer. Kayak yang ini. Ya udah makan itu. Itu kayak kayak kelapa. Yang ini kok ancur. Kelapa kelapa ini. Isinya bisa dihitung. Isinya berapa biji doang, Om? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita lihat dia. Iya, udah makan lagi sih. Taruh dulu lah. Itu buat ini antar mama itu obatnya dulu. Nah, tadi kayaknya HP lagi dicas, nggak aktif. Ntar dulu deh, mau ambil itu dulu. Apa? Ambil sendok. Masya Allah. Ini gelas aja, tanya ngambilin aja. Begisi pula batal ya. Mau ke Pak? Salto. Salto, siapa salto? Itu apaan, Om? Naruhnya. Lah ya basah dong. Ya mendingan buat piknik, kalau mau ke piknik buat naruh odol, sikat. Jadi nggak campur sama makanan. Kalau ditaruh di kamar mandi sikatnya basah ya basah, harusnya salah cuci kayak gitu mah. Ya. Ya, Om. Iya, kalau berenang tuh bawa gituan.
tuh sirupnya. Buka sirupnya. Dikocok dulu. Tuh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Udah dikocok ya, Nek? Dikocok ya. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Tumpah, cepetan. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Dah, alhamdulillah. Episode itu buat ini kan perut ya? Iya. Baik. Itu minum itu makan itu. Apa kalau digerus malah pahit? Mendingan jangan digerus. Kalau digerus malah tambah pahit. Mendingan aku. Lah ininya mana? Sirupnya kan fruity. Fruity itu semua buah. Namanya fruity. Segala buah deh. Tuh. Apa kayak fruity? Buah apa aja dicampurin. Tuh, mendingan makan roti begitu daripada jajan yang lain. Itu enggak ini yang enggak dituin dipanggang. Ya Om, enggak mengandung minyak. Iya, dipanggang gitu. Udah dimakan kalau sini doang mah daripada jajan yang lain. Masih pemulihan itu harus diatur mau ngikut. Kalau udah sehat berdoa. Oh, di sini berapa ya? Iya kali. Enak kan? Tuh masih ada yang kayak gitu lagi ya, masih ada nggak? Saka. Ya udah makan. Dimakanin aja, buat apa? Kalau doyan habisin. Ya udah buat besok lagi. Kalau minum obat, taruh, ambil. Minum obat, ambil itu gini. Saya ambil rapot. Iya, besok ambil apa? Sini nggak usah ikut ya. Jam 8. Jam 8 kalau kata ibu. Ya. Apaan? Ya nggak apa-apa. Tapi banyak kan nggak pada ikut sih anaknya. Mau ikut nggak apa-apa kata gurunya mah. Itu udah Kaki nggak tahu. yang si bar sawah mulai kerja. Ya Mila kan besok pada ngambil rapot. Mila juga ngambil rapot sama. Ini pada ngambil rapot jam 8 semua. Paling ada Mbak Kako, Mas Asam di rumah, Mas Asam udah libur. Mas Asam yang 3 minggu. Kamu masuk SD ya, Papa? Belum, setahun lagi. Kata tahun depan, sini kelas 5, kata masuk. Ya iyalah. Sini kan ini naik kelas 4. Naik kelas 5 kata masuk SD. Ini kelas 3. Naik kelas 4. Mila kan naik kelas 2. Iya cepet banget. Terpatah masuk SD sini udah kelas 5. Kemarin berapa dulu? Ini wis bodoh Idul Fitri. Idul Fitri bodoh itu. Iya. Mana bisa? Berapa tahun? Bisa 1 tahun toh? Ya kan 1 tahun kamu naik, 1 tahun naik kok ya. Waktu itu bodoh kok Kristal. Iya, cepet. Ada kesibukan itu cepet kalau di rumah Ini tuh. bodoh Idul Adha. Ini kan waktu ini Yan. Ayo, kok. Jam segini udah ngantuk. Tapi ya,
Malam ini kalau semalam lagi, kalau besok nggak lembur ya libur, tapi kalau besok lembur ya masuk. Tergantung bahan. Mama, Iya, kalau Mama lah Sabrina. banyak terus pelanggannya minta disuruh dibodil, besok mau diambil ya baru ntar malamnya lembur. Minggunya kan mau diambil. Tapi kalau orangnya nggak buru-buru ya enggak. Mak, dapat sapu itu apa? Udah. Sapu nih. Mbok, katanya 5. Ya, bisanya udah habis. Belum beli lagi, Om, udah beli sesisil. Habis, Om. Kok ada apa? Apa Sesisil. Mana aku beli 7.000. apa temen Mama? Ada, sesisil pokoknya. Apa temen guys? Apanya? Kayaknya sapu. Sabena 5 kata Orde Jamal. Mau tuh sih. Busanya baru kelihatan 5. Hah? 5. 15. 5 biji. 2 ekor. Marco. Iya, ya belum kelihatan. Ntar kalau udah deket baru kelihatan. Duduk. Mungkin kau tegar. Ntar Mas Asam jadi panitia. Mungkin terbagin. Kamu nggak ada daging, belinya tempe. Hah? Kamu nggak ada daging, belinya tempe. Ya, kau ngerti bisa. Daging nggak doyan. Tadi aja selamatan kan dapatnya nasi pok kan ikan apa ayam bakar Om. Nggak doyan, makanya nasi doang sama kerupuk. Yang makan apa ayamnya Mila, aku si Asam. Dia kan doyan. Malah nggak tahu. Dulu itu masih bayi juga saya beliin. Saya bikin nasi tim, campur ampela, campur itulah. Udah tuh nggak mau dia wewean. Nah itu sekarang nggak mau. Maunya yang kayak beras merah, terus sama sayuran nggak mau wortel doang udah begitu. Kalau yang berbau amis nggak doyan. Dulu pernah saya jajalin Om. Dianya wewean mulu asal disuapin, suapin, mungkin bau amis kali ya. Ate ampela. Dulu aku pernah timin begitu. Dia nggak mau deh sampai sekarang. Nggak mau. Enggak. Emang mah dia nggak tahu doyan kali. Kalau sama Mila mah doyanan si Mila mah. Si dia mah nggak doyanan. Si Asam juga sama Om. Tahu mah ya paling tempe. Tempe aja kalau tempe udah berbau nggak mau. Mas Asam. Maunya ya kalau paling tahu sama ayam. Ikan aja kalau dia nggak doyan ya enggak. Ikan nggak doyan Asam. Doyannya ayam. Doyan Asam. Ayam. Doyannya ayam. Kalau ikan bandeng tapi di presto. Ya, tadi digoreng kering. Tapi kalau cuma basah doang begitu, maksudnya ikan basah digoreng doang nggak doyan. Kalau bapaknya doyan ikan mujair tapi yang dibelah kering doyan. Yang kering pokoknya yang ikan baru. Tapi kalau ikannya udah, nah ini nggak doyan. Dia sama bapaknya juga doyan ikan tapi lihat ikannya. Saya doyan tapi emang saya juga doyan tapi yang sering di sini mah ikan asap, banyak ikan panggang. Iya disambelin, apa tadi dipecah. Di sini kan banyak ikan asap. Enak terus di kayak apa? Dikasih santan setengah, santannya dikit doang Om. Itu juga sedap, enak. Tapi ikan asap enak. Ada lagi buat dimakan besok kalau buat minum obat. Tahu situ deh. Tapi terakhiran, masanya udah kalau baru kan bosen Om, udah banyak banget. Ada yang disop, ada yang disemur, ada yang direndam. Nah, kita taruh dulu
di freezer. Ini kita makan yang kayak tulang-tulangnya dulu tuh di sop. Nah, sebagian kalau Simba kan kadang pengen dagingnya bakung, ya udah paling masak berapa? Sekilo apa berapa? Lantar sebagian taruh bukan dulu. Kalau udah nggak bosen tuh mulai tuh 2 mingguan ntar baru digiling. Ayo pindah semuanya pindah sendiri yuk. Kita bikin sekilo. Taruh lah saking banyaknya versinya aja nyampe nggak muat. Banyak. Iya, di situ. Iya. Sini banyak Om. Nasi asam dapat sendiri, jatah. Bakung dapat jatah panitia. Atau jatah rumah satu rumah dapat. Sini TPK dapat. Om berapa dapet? Iya, entah kalau Om pulang, kalau Omnya Om nggak pulang Cece. ya. Ini Omnya kayaknya yang pulang 1 doang. Kalau dua-duanya pulang ya dapat banyak. Lah kan panitia jadi double dapatnya. Oke. Hah? Hah? Apa Wil? Mila. Apel Om. Iya. Kalau disapa kabur. Tadi kan, Min, dikasih makanan sama Wadi. Oh, makan aku jadi banyak dong katanya. Iya, buat gantian. Iya, di sini mah anak-anaknya pada ke masjid jadinya pada dibeli-beliin. Anak-anak udah punya. Iya, itu kan simple. Ditaruh di tas kalau kemana-mana enak. Di gulungnya itu kan bahan yang kayak ini yang tipis. Ini bawa apa ya? Kamu bawa apa sih? Ada goreng apa ini? Mau udah isa apa belum sih? Gak ada, kosong. Kosong, oh nggak ada. Wah, di sini nggak ada kecoa. Nggak ada kecoa Om di sini mah. Cecek ya banyak, tapi kalau kecoa nggak ada. Iya, ini aku langsung saya plaster. Kan waktu itu apa pasiennya masih bisa banyak. Kata saya daripada enggak. Kan aku beli 2 truk. Truk yang gede, yang munjung. Nah, masih sisa. Wah, bukan kemarin 19 aku beli. Iya, mau 2 juta. Mahal, tergantung pasirnya. Di sini kan ada tipe pasir yang halus, yang ini begitu. Kan ada kalau yang pasir sendiri halus, kalau yang banyak kerikilnya ada, tadi ayak. Kalau aku kemarin nih kayaknya yang agak inian sih, agak kasar. Kalau yang buat pasir kan yang halus. Ini aku kemarin belinya yang agak kasar. Atau sisa, daripada sisa kan kata saya udah diplaster daripada tanah kan. Masih tanah tuh saya plasterin aja semuanya. Habis. Ini semua saya plaster jadi nggak ada tanahnya. Ya udah nggak ada kecoa. Iya, tinggal masang. Ya paling ininya tadi digempur yang atas. Iya. Digempur gitu doang, nanti tinggal kasih semen lagi udah. Nggak usah pakai aduk semen. Iya. Ini kan dituk pakai itu doang Om. Di setengah gitu iya. Nah, paling ini kita kalau ketinggiannya ini lagi serut pintunya. Ini kan pintunya nempel banget. Orang
Panjang banget ini pintunya. Iya kayaknya. Ini pintunya gede, tinggi. Mana berat banget saat nggak boleh. Terus kayaknya iya berat banget ini Om, kayunya keras, kejepit tangan malam. Yang berat ini. Dulu berapa ya satu pintunya, kena 400 apa 500 ini satu pintu. Ininya doang, pintunya doang. Kemarin itu aku semuanya 15 juta Om. Pintu, jendela, semua udah kasih kaca. Iya komplit semuanya. 15 juta. Terus yang masak sendiri satu pintu 50. Mama 1.500.000. 15 juta. 15 juta. 1,5 juta dapatnya apa? 15 juta. Iya. Kemarin masak pintunya aja satu pintu 50 Om. Ini kan 2 kamar, berarti 3 kamar, 3 pintu sama pintu keluar yang tempat dapur. Tanpa. Dapur kan pintunya potongan, model atas bawah. Emang sengaja aku minta potongan. Nah, terus kalau yang di depan yang kupu tarung. Jadi semuanya kemarin dapat 400 apa ya kalau nggak salah. 500 sama Mbak Uti ya samping. Iya. Semuanya sama jendela-jendela semuanya. Itu 450 apa ya kalau nggak salah. Dari sana dari paketan ini yang saya pesen jendelanya. Kan ditanyain. Iya, ditanyain. Mbak mau dipasang sekalian enggak? Ya enggak apa-apa, tapi berapa? Kalau satu pintu kena 50 katanya. Lah, enggak dapat. 50. Berarti ini pintu 2, 3. Depan kan spek, orang 2. Berarti ya 400 sama jendela lama ini. Tapi enak banget tuh, nggak pakai di sangga apa di apa, enak banget tolanya. Padahal ini berat banget loh, tapi enak banget. Dia pakai sendiri, nggak ada bantuannya. Emang iya, kerja sendiri. Kalau kita kan pegangan ini mau masang ini ya. Saya melihatnya itu enak banget, kayak emang udah lihai kali ya, udah ini aja. Iya, pakai gajal ini, udah pasang ini sendiri, enak banget kata saya melihatnya. Nggak pakai ini, ya pakai alat, cuma dia nggak pakai bantuan orang gitu, sendiri. Kamu habis tipis cek, tipis. Udah mau ya? Bubuk. Udah pamit dulu sama Madi. Ya, Om. Ya. Nah, sama dulu lah. Aduh, palaku kepetok. Aduh. Ya. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, palaku